Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'dah. Amma ba'du, fa ya ibadallah, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Sadaqallahul azim. Mandum pujoe tapuwoe keu Po teu Allah. Seulaweuet dan saleuem keu Rasulullah Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyang ka geuba tanyoe dari alam keubodohan keupada alam nyang peunoh deungon ilmu peungeutahuan. Kata-kata takzim ulôn tuan keu mandum ulama Aceh nyang mantong na sidroe dua droe sibagai lampu peuneurang bagi geutanyoe beusama, dan kata-kata penghormatan ulôn tuan keu mandum bansa Aceh pat mantong droeneuh beurada, bacut lôn neuk peugah dalam video nyoe teuntang masalah nyang ka teujadi di Bumoe Pasé, yaitu di Aceh Utara. Baroe dan padum-padum uroe nyoe teujadi demo besar di kantor Bupati Aceh Utara. Dan na beurita na nyang ditangkap dua orang atau diamankan. Jadi, syedara meutuwah, video nyoe lôn peusan keu mandum masyarakat Aceh Utara, khusus jih lôn masyarakat Aceh Utara cit, dan keu mandum keupala desa atau pak geuchik nyang na di Kabupaten Aceh Utara. Bak ukeue nyoe mungken akan na lom cit pilkada, yaitu peumilihan keupala daerah. Jadi, droeneuh beuneuseumiké beugét-gét untuk neupiléh soe keupala daerah droeneuh. Bék asai jipeugah partai nanggroe ka jak peugét peumeunangan nyoe jih. Jinoe ka neurasa, syedara meutuwah, ka neurasa. Aleuh tapeumeunang dua boh periode kiban neurasa lé ureuëng tanyoe. Dan Aceh Utara hana maju, syedara meutuwah, brat that teutinggai ngon Aceh-Aceh laén, syedara meutuwah. Jadi, nyan peusan lôn neuk peugah keu droeneuh, watée jipeugah nyoe, jipeugah jih lé partai nanggroe, nyan neumeuseumiké beuabéh-abéh, syedara meutuwah. Bahkan hana teguran keu Bupati Aceh Utara dari Panglima KPA, yaitu Panglima PA, yaitu Teungku Muzakir Manaf, hana geutegur keu Bupati Aceh Utara. Hana lom tabaca bak koran bahwa geutegur Bapak yang terhormat Bapak Haji Muhammad Taib lé Muzakir Manaf untuk geupeuingat bék lagée nyan ngon rakyat droe geuh, syedara meutuwah. Jadi, nyan saboh fenomena jinoe di Aceh Utara, khusus jih keupada Pak Geuchik Aceh Utara, mungken jadeh pemilu lom 2022 beuawai lom neupeugét peumeunangan keu partai nanggroe. Aleuh nyan neurasa. Nyan ban kon lôn anti partai nanggroe, syedara meutuwah, kon lôn anti keu partai nanggroe, tapi meunan ka lheueh tarasa dan meunan ka lheueh droe neurasa bahwa dalam berpartai nyoe hana keupeuntengan, hanya keupeuntengan keulompok, syedara meutuwah. Hana mandum peue nyang ka lheueh jipeugah, hana mandum, syedara meutuwah. Jadi droeneuh ukeue beugét-gét neuseumike, bék neupeugét laju geubang geureumpung peumeunangan lagée nyang ka na, payah neutuka arah kepemimpinan Aceh Utara keupada salah sidroe tokoh Aceh Utara nyang leubeh gét, nyang leubeh jroh, nyang leubeh carông daripada nyang ka na. Karena tateupeue lé geutanyoe lhée boh periode ka Aceh Utara dalam jaroe murit-murit wali atau lam jaroe cucoe-cucoe indatu nyoe keu ureuëng nyoe. Partai droe teuh, partai hasil peujuangan, tapi Aceh Utara tambah fak, syedara meutuwah. Bak periode keuphon bak jaroe Teungku Ilyas Pasé, dua boh periode ka bak jaroe Teungku Haji Muhammad Taib, yaitu bupati geutanyoe jinoe, syedara meutuwah. Jadi Aceh Utara jinoe ka neukalon keudroe neuh, kiban Aceh Utara, kiban Aceh Utara jinoe, gantoe-gantoe kiban Aceh Utara jinoe, hana meutateuoh pih cukup brat meureuh Aceh Utara, syedara meutuwah. Tapeugah pih Aceh droe di syedara meutuwah, hana beureubeunah-beureubeunah, syedara meutuwah. Ka 15 thon, ka 16 thon damé, syedara meutuwah. Nyan jinoe lom cukup jai masalah di Aceh Utara, syedara meutuwah. Jadi geuchik Teungku Imum, Teungku Tuha Peuet, Tuha Lapan mandum dipangkas. Jadi nyan pulang pike bak droeneuh, kon lôn jak provokasi, syedara meutuwah. Ka neuteuoh kiban peurlakuan partai droe teuh, partai nyang lahé dari peujuangan droe teuh keu geutanyoe, syedara meutuwah. Jadi óh nan mantong, syedara meutuwah, bacut haba naseuhat dari ulôn tuan, kepada ulôn tuan sendiri selaku ureuëng Aceh Utara dan kepada droe-droe neuh mandum nyang duek di Aceh Utara, atau kepada droe-droe neuh mandum selaku geuchik atau kepala desa di Aceh Utara. Neupeulang pike bak droe, neucép-cép, neuseumike, karena mungkin ukeue nyoe na pemilu, jadi soe ureuëng nyang jeuet neupiléh syedara meutuwah keu Bupati Aceh Utara. Hana lôn peugah ureuëng dan neupike nyang ka u likot lhée boh periode peue teuma nyang ka na di Aceh Utara syedara meutuwah. Ka jeuet syedara meutuwah, 'oh noe mantong video dari ulôn tuan. Semoga bermanfaat bagi ulôn tuan sendiri dan bermanfaat cit keu saudara-saudara nyang ka neunonton video nyoe. Sekian lôn akhiri. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi beudé-beudé mandum ka trok bak geutanyoe syedara meutuwah untuk persiapan muprang aneuk miet uroe raya. Ka jeuet, 'oh noe mantong.